63 шықәса дшырҭагылаз акоронавирус чымазараҿы иахҟьан иԥсҭазаара далҵит Оҭар Лакрба. Иара диит 1958 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт аҟны иҵара анахиркәша, арра маҵзура ашҟа дыргоит. Убри ашьҭахь Оҭар Лакрба раԥхьа дикторс, анаҩс корреспондентс аусура далагоит Аԥсуа радио аҟны. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Оҭар Лакрба аԥсуа телехәаԥшраҿы мҩаԥгаҩыс дыҟан, атематикатә программақәа дырредакторхадан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада лхаҭыԥуаҩс аус иуан. Шықәсык аԥхьа, Оҭар Лакрба иԥсҭазаара даналҵ, хьаа дуны ирыдыркылеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра анапхгареи аколлективи. Ҟәшак аҿы аус еицаауан. Усҟантәи аамҭазы, аиашазы, аинформациа аиурагьы уадаҩын, аҭаҩрагьы иаҳагьы ауадаҩрақәа аҵан. Аха абарҭқәа зегьы Оҭар Лакрба оумашәа ицааиуан иара, иҿабызшәагьы бзиан, иҿцәажәара хаан, аинформациа аус адулара маншәалан иара ишиҭахыз еиԥш есымшагьы иқәҿион. Убасҟак зегьы дырзааигәан, ацхыраара риҭон, илшоз ала, хабалагьы иара аусура анҭыҵгьы есымша аиҩызара аганахьала уиқәгәыӷратәы акәын есымша дшыҟаз. Абааԥс, Оҭар ахуҳәалак есымша дҳавагылан, ҳаивагылан, убри аҟнытә иара игәалашәара дыздыруаз, хаҭала сара ҳгәаҟны наӡаӡа иаанхоит. Оҭар Лакрба иџьабаа ахәыршьахьан Аԥсны аиҳабыра, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз журналистын. Иара игәалашәара наунагӡа ргәаҵаҿ иаанхоит дыздыруаз зегьы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.